Kua tīmata ngā hapū me ngā iwi o te Rohe Pōtae ki te whakatakoto i wā rātou kōrero taunaki ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana e tutuki ai wā rātou tono Tiriti o Waitangi. E 200 e 50 ngā momo tono e whakarārangihia nei hei whakarongotanga ake mā Kaiwhakawā David Ambler ki runga i te marae o Te Kotahitanga i Ōtorohanga. Ki mua ki ēnei mema o te Taraipiunara o Waitangi, i huihui mai ēnei o ngā uri o Ngāti Maniapoto ki te raki, ki te whāriki atu ā-waha i ngā kōrero waihotanga a ō rātou mātua tīpuna. Kātahi anō ka mahia pēnei, arā, kia huihui mātou, Ngāti Maniapoto, ki te kōrero mō mātou tūpuna, i noho ai rātou ki whea, ā, he aha ō mātou tuituinga ki a mātou. Kua matemate katoa rātou mā, rātou i kite ai i ngā nawe, i kite ai i ngā, i ngā raupatu me ērā atu mea. Engari, mā mātou anō ngā, ngā toenga pea, kia kawe te kaupapa. Kia whakatakotoria ngā kōrero. I ngā tau 60, i raro i tētehi ture, i raupatutia, i murua hoki te whānui o ngā whenua o Ngāti Maniapoto e te kāwanatanga o taua wā. He mea titiro tātou i muri mai nei, i raro i tērā ture, arā i te Public Works Act, nē? Maha tonu ngā whenua i tangohia ai e te kāwana hei huarahi ērā āhuatanga katoa. I roto anō i te wairua o ngā kōrero kua whakatakotoria ake i te rā nei, arā he hōhonu atu kē, e ara mai anō ana hoki ko ngā maumaharatanga o ngā wā ki muri. Kua tae mai te wā kia tū ai a Ngāti Maniapoto whānui kia, kia whakatakotoria ō rātou take, ō rātou kaupapa kei mua i te aroaro o te Taraipiunara. Āe. Kei āpōpō, kei tahi rā, kei tērā marama, kei tērā tau, kātahi ka tae atu ai ki te tino wetewete i ngā nawe e pā ana. Engari i tēnei wā, he whitiwhiti whanaungatanga. Kia rongo mai ai rātou, arā ko mātou anō mātou. E, koinei te iwi kotahi, te waka kotahi a Tainui. Āpōpō ka whakatakotoria ai ngā take tono kerēme. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.